Phục Mô Tịnh Ni. Đừng tên sở khả nế. Sông A Nụ Mô Tịnh Ni. Nâng ạ, bà ruột đấy nhóm. Nâng ạ, cần để xa thụ bà nâng bà ruột hải nhóm. Cho tùm rộm để mô tạ xạ tiếp nâng bà ruột bà nè. Hay để mô rì kê rì gà, nạ bà sạc kà. Mê nây nhóm bà ông mạch chà, bì khổ tham mê lăng kà rào. Á thụ chô miên, phê kê vệ tàu chùm bù, bà đào miên bà phê tạ xạ ông nô. อรหะตาวพระองค์ជាព្រះអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញយធម៌ទាំងពួងដោយប្រពៃចំពោះព្រះអង្គឥតមានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយខ្ញុំព្រះអង្គសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសិទ្ធំសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រូព្រះមហាថេរៈដែលបានវិមលគង់លើគ្រីធម្មាសនៈ ទាំងពីរព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈថ្វាយបង្គំប្រធារានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់នៅក្នុងអារាមវត្តឧបសាទាំងមូលស្ថិតក្នុងឃុំឧបសាទស្រុកមង្គលបរិខេត្តបន្ទាយមានជ័យអាត្មាសូមចម្រើនពរចំពោះបាសកឧបាសិកាទេនីធិបតីម្ចាស់បុណ្យហើយនិង លោកអាចារ្យគណៈកម្មការអាញាធិបតីអាណាព្យាបាលកុលបុត្រដែលបានធ្វើពិធីបុណ្យសូត្រមន្តទេសនាហើយថ្ងៃស្អែកហ្នឹងពំបួសកុលបុត្របួសស្អែកខ្ញុំណាអូនគេនេះអូកណ្ដាលហ្នឹងហើយព្រះអង្គគ្រូដាក់ងារអាត្មាគឺព្រះអានន្ទដោយជាទំនៀម បុរាណខ្មែរយើងកាលណាប្រទេសស្នាសង្គីយនីក្រេ3គឺមានឈ្មោះប៉ុន្តែឈ្មោះបានទៅនៅលើក្រេទេសហ្នឹងទៅណាខ្ញុំអានន្តហើយព្រះអង្គគ្រូអង្គរៈធម្មោព្រះឧបលីព្រះអង្គគ្រូកណ្ដាលព្រះមហាកស្សបៈយោទំនៀមតាមបឋមសង្គីយនីនៅនគររាជគ្រឹះ ដែលកាលនោះមានការប្រជុំសន្និបាតលើកឡើងនៅធัวវិន័យឡើងកាន់សង្គីយនីហ្នឹងមានអនន្តអ្នកឆ្លើយបញ្ហាប្រសូតអភិធម្មលោកម្ចាស់ឧបលីដោះស្រាយបញ្ហាព្រះវិន័យបញ្ចប់ព្រះឧបលីចូលអនន្តហើយអនន្តសម័យនោះលោកមកជ្រែកដីហ្នឹងខ្ញុំជុំជ្រែកដីមកផុសហើយឡើងក្រេ อนันต์อาตมานี่ជីឡានមកទេបានជ្រែកដីជ្រែកអីមកទេហើយជីមកហ្នឹងមកមុនផ្លូវក្រោយនេះបានព្រះអង្គគ្រូមិនឃើញស្មានអាត្មាផុសដីជ្រែកដីមកផុសលើក្រេហ្នឹងដែរតាមពិតមែនទេហ្នឹងហើយនិយាយពីរឿងអ្នកមោហ្នឹងអាត្មាដល់ពេលព្រះអង្គគ្រូលើកឡើងមកក៏ដូចជាឆ្ងល់ដែរ ប៉ុន្តែមុននឹងព្រះអង្គគ្រូបានបន្ថែមហ្នឹងក៏សូមចូលរួមបកស្រាយខ្លះអ្នកមោហ្នឹងខ្ញុំអ្នកមោមែនទែនពុទ្ធសាសនិកយើងធ្វើពិធីកម្មសាសនាវិធីមិនចោលអ្នកមោទេប៉ុន្តែអង្គខ្លះលោកទេសនាថាអ្នកមោអ្នកមោ ខុសពីអ្នកមិនមោលោកថាណាយល់អ្នកមោខុសពីអ្នកមិនមោខុសមែនទេយល់យល់អញ្ចឹងនេះសិនអ្នកមោហ្នឹងហើយអ្នកអត់មោនៅផ្ទះណាអញ្ចឹងបានលោកចាប់ដើមតាំងអ្នកមោហ្នឹងលោកតាំងខុសគេអ្នកមោខុសពីអ្នកមិនមោ นั่นไงจังอาตมาจองยีเรื่องนึงติดได้นะเนี่ยโมนี่เป็นเต้นมีนเปียนึงมีนกาจองกรองมีนมีเตียนเรื่อง
thưa khởi ngại cái xa cà sào chỉ điều khác vấn đề thưa mình bàn làm ở đây từ khang đến vấn đề chọn dùng riêng nhận nhôm tham thưa sừng kê mới mình tên lâu môn oai sớ nè mô bày chọp sẵn hay môn sừng đá nhà bát có nè mô bày chọp này hay cho sốt mà chọp bây giờ mất chừng rai thoi thả vậy mới nên về chỉ chụp ngon mùi đấy nâng à hay mùi tiết mình tên tới sùng bay tại đại sơn này có sơn ở mồ mồn đây và tham gia sơn này nó phải lưu kỳ thán phải chịu phong cả đá lục chè ở chè thế và ăn cô đã tham mưu chè ở sơn này ở chè tiệt bạn đấy bật su kru sơn này bầm than để mô sần nè nè kru sơn này nè cùng ôm à mấy nấng cứ cái pra nè mô đôi khi này nhổm nè mô nè hay tam bồ ran dướng đôi con bầy đo nấng đôi xa preratana trai nấng bầy cài vô khơi bọc con đó nè con sầm bầy đọt thụp nấng có bầy sờ sài nè bột mà đấm bột thô mà đấm bột son mà đấm rồi bột pram đấm và bốt bàm ông trong Phật tử cặp này anh đến chỉ cả đặt áp tình này từ tam bồ ran chứ để nằm thư màu thì hay niệm mô đến tùm nuông đau xa miên bệ ra tà nạ trai và bốt và thô và song chân tứ mà đoan đến xâm rạp và bốt mà đoan xâm rạp và thô mà đoan xâm rạp và song có mình đằng bạn tay khăn ông này nè mô này cứ ban nằm mò sạc ca chùm búa tay bộ bột tê nâng ạ bạn tay mình ạ tình này chìa châu nà nhận nhôm nè mô tạc xạ này đồ nhận nhôm ban xoạt thiê ban sốt bà dương ban vua đăng bị ạ tình này nế dương dương mình kết cho lò mê chìa tu tư nhật nhôm vô khơi than địa mô nó chỉ thô bật lấy bụ cài xạ xết đó. Mà mình xạ xết mình kê mình vô một bài cực rương thế. Sấy còn địa mô, sấy còn địa mô. Chẳng bán thamai trong để dưới bị áp tình này địa mô. Một lần ở nhật nhôm bán vô thả ta hạt ấy bán dưỡng sốt bày chọm. Hay sốt mà chọm mình bán. Địa mô ní bịa Namaskā, Rīkēriyā Namaskā. Bạn thấy nè mô tạc xạ để nhận nhôm sâu nó cứ bằng cọp nóng côn tầng bầy. Nè côn tầng bầy. Trong bệ thà phệ kè vệ tàu. Phệ kè vệ tàu nó prai máu thà bệ đò miên bệ phệ. Nè, bệ đò miên bệ phệ. Bệ đò miên bệ phệ nè, phệ kẹ nó prai ta chùm này. Chúng này này khá sai tới cứ xâm đau đó mô ha cả rô na thịt khôn. Mô ha cả rô na thịt khôn đây bà bốt chi mì chá. Bà ông trông miền. Bà ông miền mô ha cả rô na thịt khôn giang cây lên nhật giống. Cứ khlăng khlăng á. Ây bà sát lúc ná miền ụ bạc này say. Cô nâng bà ông tàu tu miền cô nâng bà ông tàu bốc. Nâu vô ngay bần ná có sai trung dương tử và ông trung dương tử nâng nâng cứ côn tìm mũi cứ mô ha cả na thì côn a ra hạ tàu trong bịa tha a ra hạ tàu ní prai mau tha bờ ông chỉ bờ ra hòn nâng ạ bờ ông chỉ bờ ra hòn cứ tha bục quơ để ở cái này rìa kia tàu xạ bô hạ ấy ở bên được nông bật tây bờ ông thế ở bên ở miền sao bệ hòn nâng rìa kệ tu sạ mô hạ y sa ma cha để diện sẽ đây cũng năng ca chuyển năng nên đi nè na cứ ở miền khăn ông bật tay bệ hòn thì chẳng bán khăn ông thôi nè mô nâng miền bằng cọp côn mùi nâng để hào tha vị xuất thị côn vị xuất thị bài máu tha sẽ đây bò rồi xuất chẳng sẵn đàn bò bệ hòn miền
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាដើមនឹងគឺថាព្រះអង្គអត់មានកិលេសគ្រោធគ្រាតក្នុងបតីព្រះអង្គទេអញ្ចឹងអរហតោនឹងគឺសំដៅដល់ប្រពុតនឹងជាព្រះអរហន្តពាក្យថាសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈប្រែមកថាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញាយធោទាំងពួងដោយប្របីចំពោះព្រះអង្គអត់មានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយ កាលនេះគឺបានបង្កប់គុណមួយទៀតហៅថាបញ្ញាគុណឃើញទេបញ្ញាគុណគឺថាបញ្ញានឹងព្រះដ៏មានវិភពព្រះអង្គបរិបូរដោយបញ្ញាអត់មានអ្នកណាមកប្រៀបប្រដូចនឹងព្រះអង្គបានទេអម្បាលលោកម្ចាស់សេនាបតីសិរីបុត្រដែលអេតតកៈកំពូលលើសពិខុទាំងឡាយផ្នែកខាងបញ្ញាតែបើទៅប្រៀប ជាមួយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលំហគឺដូចនៅក្នុងប្រអប់ដៃអញ្ចឹងលំហបញ្ញារបស់លំចាស់សេនាបតីសិរីបុត្រហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូចលំហអាកាសទាំងមូលអញ្ចឹងទលំទលីណាក៏ប៉ុន្តែបើវាទៅព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចេញគឺនិយាយពីរឿងបញ្ញាអត់មានអ្នកណាមកមានបញ្ញាដូចព្រះសេនាបតីសិរីបុត្រទេគឺលោកម្ចាស់សេនា សេនាបតីសិរីបុត្រហ្នឹងគឺលោកទ្រូទ្រង់ខាងបញ្ញាហ្នឹងឯងអេតតកៈកំពូលលើសភិក្ខុទាំងឡាយផ្នែកខាងបញ្ញាណាអញ្ចឹងសរុបសេចក្តីមកក្នុងអ្នកមោតាសៈដែលញាតិញោមសូត្រ3ចប់គ្រប់ពេលគ្រប់វេលាហ្នឹងគឺថាមានអត្តន័យបង្កប់ដោយគុណទាំង3ហ្នឹងឯងគឺមហាករុណាទីគុណទាំង1វិសុទ្ធិគុណទាំង1ហើយនិងបញ្ញាគុណទាំង1ហើយខ្វះខាតយ៉ាងណាហើយត្រង់ថា ฝ่ายกรมไอ้สูตรใบดองนึ่งจะไม่จะไม่น้องตกประเคนเปรียมหาไทยระบันไทยโดยใครอันตรกรุเตียนสงอนุโมตินีสาธุสาธุเปรียนนั้นมันเทอมดาเด้นะนะเย็นโยมสลับบานเด้นะเนี่ยโมใบจอกนะ โดยท้ายบูชาพระพุทธจับที่ปีบูชาพระเถื่อจับที่ใบบูชาพระสังให้มีอย่างเดียดจับที่มวยบูชาพระมหากรุณาธิคุณพระวิมุยนะรีเกียรติยานุมาสการนั้นคือบูชาพระสัมมาสัมพุทธได้ปรินิพพานเต่าหายในยติตะกาลนั่งบูชากราบอ่อนกายถวายบังคมบูชาพระพุทธได้ปรินิพพานเต่าหาย นะบูชาจับตีปีคือบูชาพระสัมมาสัมพุทธขนมเปิลปัจจุบันในศาสนาพระสมณโคดมนี้หนึ่งบูชากราบอ่อนกายถวายบังคมบูชาพระสัมมาสัมพุทธในขนมเปิลปัจจุบันให้จับตีใบหนึ่งคืออ่อนกายถวายบังคมบูชาพระสัมมาสัมพุทธหนึ่งตรัสดังเนาเปิลอนาคตนะจังสมบัติธรรมตั้งแต่ติดเตียนนะ อย่างเนี่ยโมใบจับนั่งเมียนในใบอย่างนะโยมในที่มุ่ยคือกราบถวายบังคมเปรียรัตนตรัยคือพระพุทธพระเถรพระสังที่ปีนั้นคือเมียนในมิติคือโบชีเปรียมหาการนาคุณมาวิสุทธิคุณนั่งปัญญาคุณนะใบดองให้ในมิติคือโบชีเปรียสัมมาสัมพุทธดาลปรินิพพานเต่าหอย ในอัตตกาลขนมอัตตกาลตามสัมปุทเทในโมเมเอนังนะจังไอจับที่ปีคือบุญเชียเปรียสมาสัมปุทเราขนมเปลไปเจ็บบอลจับที่ใบคือหนึ่งอ่อนกายถวายบังคมบุญเชียจมพัวเปรียสมาสัมปุทได้หนึ่งตรัสดังเราเปลอนาคตจังจังละมอมเฉียบหายโยมนะจังจังสู่เรื่องกาบุญเวงนะ เพราะยังนั่งทัวบอลพีบัวเนี่ยเปียถันเนี่ยเนี่ยเนี่ยด้วยกนาสังเกตเมื่อเลือดเคยเป็นกันตุยนะเมียนัดเมียนกันตุยอัดเมียนกันตุยพิมกนะนางไงจ้องดังเนี่ยเนี่ยนี่เมียนสิกได้ทำไม่นะไอ้ไม่เหมือนทาเนี่ยโจบัวไม่เหมือนทาเนี่ย นะสักหรือเอาไว้เซนเนี่ยบุญว่าเฮาเนี่ยถึงอ๋อถ้าเมียนดำนาดมออย่างนั้นมันเฮาเนี่ยละโหนจังจังสัวเรื่องสัวเรื่องประวัติปีเนี่ย
สาธุสาธุท่านเตบอกเป็ดเปรมหากัสสปะดาวจำเริญโยมมานอนนั่งบานจูรุมันต่อคลำซาปันใจเปรมหาเทระจ่าประจ่าปรีงหายบังจ่าตุงจังเปียโบราณเปียเป็ดได้โบราณยืนไต่นอนขณีฟื้อจังได้เปียขนมเพียซาขมายนุติส คือสังคมทาเปรียบทาไทยระหนึ่งช่วยช่วยก่อบังปังก็กายบังหางระบบได้กลับนั่งเอาพงาลายมาเนี่ยเนี่ยเกี่ยนี่ปลายมาทาประสาทประสาทเนี่ยได้ประสาทเนี่ยได้มกันบาปชีนั้นมีประวัติเรื่องราวบ้านชีมีเปีย เนี่ยเกะนั่งโนสระดอกสดอกโก้เนี่ยเกะจวนดาวประสานเข้าไปจวนธรรมดาคือถ้าจวนนี้คือรูเมงทวีดมนาชั่วตับการตีบมพดตกนั่งจังบันขมายยืนนั่งนิยมปราบปราบเปีย เปียทานเนี่ยเกี่ยเนี่ยเกี่ยนึงให้ตอนครูลงมันนั่งลงทำใบก่อนเนี่ยนั่งอดกระตุยนั่งไงนั่งปูเนี่ยนี่อาจนั่งจะล้อมนั่งสั่นเนี่ยสั่นเนี่ยโดยนั่งสกจันไอ้เกินยมให้โหดเยิ้งขมายเยิ้งกัดจันคละโดยเบียน lột mông xài nắng sạch tay vào bà thô chân nàng gọn nà nó bị hai cái thân lên vô mông xài mà lột bệnh gọn nàng nó bị khó rương khó rương lớn này gì nông rương mình miên cái tôi mình miên ấy mình tên thứ từ bông lái bồ ca là thma mụn bùa nắng chà chà nắng có khôi đẹp cất của họ của cả họ đôi buồn buồn nó người thà ôi tập buồn tới cái cạn chào lại còn kêu chè đừng có tôi khẳng một cái nữa đại chương bàn bàn được khởi đường đừng hay cha cha thà bài mình mới bài mình chứ ai mơ chỉ cạn bài hay lục gì lục tà cạn nó cất trọp á của phải trọp cất chờ từ nhuận nó ngả nên chỉ cạn bài tam và lọt bầu vậy chứ nghe hay việc kềm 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 tới chuyện được hơi nhà dương miền bon ôn bùa đài bị môn bị môn chẳng nghe hay đã lục gì lục ta khắc cật của họ thả ôi tại bùa tới cái cặt chờ phơi tục sân hay chăm lập lư đấy nhóm nè ở đây lư đấy ở lư á đây ngài kia thả ôi tại bùa ăn kêu cặt ở đấy nè bùa du chơi kề họ cái đó cái ta ơi để mua tất cái cặt chào xanh là chạm sạch máu bằng cái ơi vinh ấy đau pi chẳng đau pi dân thùng mưa ai cả lan chỉ cần bài nó khơi khơi phai trọc tổ phai trọc cặt tục trọc tục ấy đầm chẳng á nè gần tập tàu chào chẳng chơi từ sầm mai mưa xong sai á sai bò bòn anh đang bò mì anh đang bò mì anh bùa đá chỉ cần chẳng á nhóm đang hay đọc mình ở chật một thư còn sơ lục hay nến từ ngày sơ chết lục lần chăn lưu sẽ là chăn sẽ là chăn về miền cam chật đá miền cam chật đá má ta lục nó bị cồng bộ mở cặp cho ở miền rửa hết đó con ruộng gì rừng nâng ấy có chỗ ở mà rừng nâng đâu đó về con cầu nàng coi chăm lục mờ ở đó đó mong lục lang chán đang tàu chăm mờ à về lục lang tới dừng ở mờ vậy hay lục tăng pì na pì nay mong mình đã biên khâu clay sợi để nhộng
Ấy mình tập cõi vấn đề đang giờ mấy mình tình sẽ liệt so luôn nâng ạ. Trầm tới khâu nồng mùi ấy nhiệt nhóm của bà tha lục sẽ liệt bán của mình đại trận. Mà đây nhóm bà kê nó nói ta mơ bà sẽ liệt khá đó. Nhóm bà kê nó. Vậy thì khâu nồng chánh được khơi rừng, rừng khai cật thân nhóm. Nè. Khai. Khai cật thân, còn nhôm mà cha cật thân đó, có phong à, riệp, riệp miền bong, miền chụp bô, miền xong cật đây, chẳng còn cật chlạt, chngol, thầm mai mai, mấy ăn miền kho khăn đồng nhớ. Phong à, riệp, trai riệp chỗ vò, đồng bây hai cật thân đó, đó bộ, chngol chẳng bán mai, cật ọt đằng đáy, cật thấy ọt đằng đáy, hãy chắp đâm chngol mong mai nữa nha. Bán buồn tờ rô lục rù chào tờ cà tờ vật tờ xào thầm mây nâng ái tạm bư tại cùng đã đi con đi con lục sẽ lệ khóc nóng nè nè tờ rù tờ xào thầm mây coi chơi lại thà ạt mà tăng bị bù bộ mình đã ban sự liệu khó khăn ông thế nhóm nên ấy để con bù chú ấy ạt mà bù là gì ấy ô mà bị ạt khó khăn ông chắc bác chí dù bù dù gì ấy nhóm biết không ai dừng dù gì ấy miền đây tha bù dù hài không giờ lắm ấy nhóm cứ bua du hài bị thả du diên nó cứ thả du hài du thơm đằng chẳng rừng đi cứ bên đây tha lúc ở bên khâu khăn đồng tê nhóm nghìn yên dì ở đằng rừng tàu tha tăng vì bổ rung bổ ràn máu cứ lúc ở bên khâu khăn đồng tê chân ca rì trong trai dù vò nó cứ cật chạp đàm dù thao chân bàn ở bên lũ khâu khăn đồng lộn nâng hay ông khá lúc tê xin áp rạp nhật nhóm tha giật nhôm ơi lúc còn nè rồi ta khó khăn ông sẽ liền bàn khó vấn đề bền tên Atma mình chưa thằng nhôm mình phải kê nế bà sân sẽ liền bán nè mê nế nhôm mê nế nhôm nâng ngày xây xây bà kê bán trầm bà nâng bà kê bán nâng hay mình thật lại xây chân ca chân chạp tiêu bu cho bạp bà chết để hao thả niệm nế cứ chỉ chuôn đọc bà xa hay xong cho rùm tích thà cả bốn miên tăng bì bỏ rộng bỏ ràn mà dù hai xong bây xong bài ca đại bộ phút mình ban trạc đăng nồng lố còn miên nhẹ bùa này bánh tay cả bùa nó mình mến chí mai pháp bì chí ốp bà xăm bà tê tê bùa chỉ tạ bó chôn ca bê rì chí ong khla nơi nai cái nông vẹn nơi nai cái nông ca cực cực rì nơi nai đó nó nhau mình men chạy thật sự bài không nông riêng sống bạc thế bởi vì chìa khắc đại sản xóm ổ bạc thì sai không nông nít bởi tiên nơi này nâng có nơi này chẳng đấy lẹ bằng riêng sống bạc lẹ bằng bồ sê na lẹ bằng tiền phê dìa lẹ bằng tiền bốc ấy tới sang nuôi chìa tạ bọ nâu không nông bầy cơ nà miền hồ hài màu chân tự đau đại kê hào thả nịa kia nâng cứ bởi tới đầm bây ao rút phót trả tục xong bây thầy bê đài sốt buôn nâng của mình bê thà sắp bê tục khá ni xa rà nạ nê bê nê xa chê kà rà nạ thà dì ê tăng ca sà văn kê hết vã nâng chị đà âm nâng đào sẽ kê đây thà ca để chênh chạp tia mà buôn mà bạp bê chê ốp bà xăm bà tiên cứ đầm bê thôi ở chê chú bác nê bê nê bê nê xa chê kà rà nạ thà dì cứ thà thôi ở chê chú bác nê bê nê bê nê hay bu hai nâng có miền phầy nông bà sâu nâng bàn
bằng riêng màu tràn nè thầy bỏ nẹp bù để hà thả ăn thả rai rồi bỏ nẹp bù thầm mây thầm mông nè nông nông miên tật cuối bình lệch Obama nông ca thư đầm nà tam tu nè hay miên trầy chlàm miên sạt cập bờ tức rồi luôn chẳng đấy cứ chia cả âm tật rái sùng rắp nhé để thư tầm ná tam tu chlong tu chlong tầng chlong bẩn lê để miền sạp ca nhé miền cập bờ phong miền trầy chlàm phong miền tật cuội bẩn lệch phong hay miền tật rồi luôn năng phong chẳng sát sanh nơi không sát sanh phàm chạo diện đấy con lợn bớt để trên chạp thì bu chỉ bắp phải chết nữa cứ treo phải giặt giặt nên đôi chỉ cà ọt thôn không cà sợi kềm mình bàn tập bu hái ọt bàn là nghề nhà nghề nghề đáp á nè diệt nhôm ấy treo cà cha ba ấy cha ngày bị lộ tới chúng cá việc khẩn đấy nhôm lười chao chao khẩn ai nên tìm á nói nhôm đã chào chào lần một phê phê vậy bị cô bùa cọ ạt má bùa bùa bình năng hay nói nhôm du đại bình bình du dê đôi lực ru khang tại sao thay thế té còn nơi clean này nhôm nè nơi clean nhôm đôi tê sna cái lạnh khác cái tê thì nắng rôn và bò thì nắng ai bên ấy lần một phê phê vậy bị nước tròn ngu tròn bình là nghề nên tập nhóm của nhóm nào chẳng nêu khuyên này chẳng cứ chăm bách bẩm phốt âm trái nên cứ trở tới tục sạc tầm mộng để bùa nên cứ thả trở tới tục sạc cầm áo ý cần thể xây khuyên nên có xông nhóm sạc nhóm mới nâu bàn cái khuyên bài là nghe nên âm trái nâng mùi tiết ọt thôn nâng ca tu miên mình bàn chúng ca lúc rưu chào tất cả nâng bật tố đầy than tịnh tụi nâng ngọ ngồ an an prap nhôm an ca tế sắc nâng lúc rưu sức kri nâng tha sẽ đầy ấy nâng on dry đấy nhóm ta hiên ọt thôn chung phu ca tu miên rồi bọc rưu nâng cứ đua là nâng miên lùng nẹ khla nâng chẳng ai hay mùi tiết ca mà cồn thì bấy ăn trái thì bấy nó cứ ca mà cồn phơi phơi bạch bom nó dừng khơi xong phải rẽ thì giống á bông miền iPhone miền iPad i tàu ca iPhone iPad tái mai ông nhận phê bông iPhone iPad tái mai nhận phê mày này ta mai ông nhận chùm này lùi đang chân tới ba trái cả vị chia ba chợ bom ấy cứ chuyên lươn nhộn vẫn đang thành công Facebook nâng ai tiền đã tiền và vô lõ bố thông mây dân không ai pra đang không ai pra tù sáp của công pra riêng thua chạy sân bằng chân tế nơi ta nâng mục ê cron tu được sáp nâng ai ai mình tên mình sưu nâng tư rô chiêu bắt chùm riêng ấy đôi sao mày muốn đi dùng đi đi bắt chùm riêng á ấy lô khá nâng đọc bê lô plơn plơn cam bà con nâng bà rô nâng xùm lên bắt plên chùm riêng ấy chân tớ tớ đá tinh tam xa nâng nhóm bắt chùm riêng á tỉnh đi cái số đi con tinh bắt ấy đi nâng bắt ấy nhóm mơ mơ rô mơ bắt tực này nhôm thề lời truồng ạt ma mà bọt mà người ta chẳng chơi tập này nhôm thề lời truồng ạt ma lúc bằng cá bị bịa sầm mánh tới chụp bịa lục ở bịa bọt vào cái tập này ôn thề lời truồng bòn phần đầu bị lục phải chụp mồi nhôm tập này nhôm thề lời truồng ạt ma là người chẳng ca một quân ấy cứ tha chăm bạch tới để tục cắt bà mình chẳng thế cứ tha phơi áo cà bu nước on dài nên tỷ bảy tỷ bốn cứ trầy làm nông thôn nó thà trầy làm bên tai nông
cầm pi nâng lục bình vô tha bịa thật trầy chlám cứ mê tự kriếm sợ trầy phiệt cỏ mông á nâng cỏ mông sợ trầy nâng hay ở lâu nâng cao sập bùn phía rối sạc bố sợi về chom chom chẳng tới bố về chân mềm á nhớ không đó lửa chắc nề dơ cái chân nè cứ vị trí on trái nhổm chân bu ở ban dù thế đi nhom bậc cả na mình ban rệp rọp này từ lùm từ lì không phổ vật này ấy tiếp tục bậc khen bậc ăn kêu bậc thèm cho gần để lơ bách mau không rừng on trái sầm rạp nết để chu căn nu bu chè bắp bậc trên ấy cứ thật trời để tụp sạt không on trái từng bu nâng đại phổ put bậc ăn trung tu miến bậc ăn trung sầm đại hài sôm ạ nụ bố từ lì phạt khát chẳng na sôm kinh bậc ăn kêu sa thứ anh chàng mơ về và lìa trà này chàng xu tràn tiệt ta về và lìa mình ăn được rồi anh chàng đầm bay môn là mình chọn nên xu sầm đồ mới tiết từ bị hạn năn đầm bay ơi hạn năn về nhảy cái đường ăn đi sang này cá buộc thân trong niệm muôn vi sa chân ni sa thu phan tê bảo bệt kre mô ha ca sa pa đo chung ra hẳn nâng ngay nâu tâm mạng sâm đu nâng tê cho bà nhóm bê lu tràn đá mà rực mến kê răn đá thịa tì sân máu mà kre tê sân á ca kê xoay si sập hôn nâng kê ca tức môn tê chênh bên nâng tới tự tê nâu bòi bài bọn sọp mà kề chênh bị bọn sọp máu châm nông rôn cô nè mà kề rồi bán mà bằng hai nơi quạt ô bà sạp nè chân buồn cả lại nâng bênh mặt ngày ọt bàn xâm rãi sọ chlia từ quạt mà plate khang kê nè thọt con nâng kê chạp ở rộng quạt kê tự thọt nên vận tơ sát sạc cả đạt cha núng nát miền ca miền sầm nòng previ hiền từ từ co sang với bên tai tệ tiền khang địa thọt nên là từ lấy chay sầm nu nhiệt dùng bàn sạp sầm nu đêm hà cả sọp bàn xả su hái cứ thà ăn thì xong bàn dầm lên ấy tệ tôn tê diệt nơi sở mai tạ tự dễ sinh kê dễ ní sở mai và ba thăm địa sau và ba thăm địa sau chui và Phật sát na sở ba ấm na co sang phải chặt đây và bay mơn buôn quan chặt đây ở tư chủng pua và Phật sát na hay ca thư tạ tự dễ sinh kê dễ ní ở và thăm cái nông cây càng hiền ní cứ và ba thăm địa sau nông chui từng ọ con nào chui từng ọ rồi tới con nực nông chặt thả ta chui bẩn năng hái ban chỉ tia diệt ban mua thai chỉ niệm tổ tu mô rồi đọc của Phật tử sát na hay rồi này ban tới thoại bằng công lô mình cha một hai mô cái ly bọt tai sạch thải này bắt cái ly bọt nâng hay lô mình cha mà mô cái ly bọt tai sạch thải nâng có chỉ song chân âm chân đoàn nâng đó bộ và thông bật thiên nơi nông cả đặc nắm tạ thể diện sân kia dưới nền nâng xua tha bó bình lùng cha ca prang prang chui bộ Phật sát na dàng tràn sân thức sân thọp rồi bó nhóm bà cạn na nâng ban chú mô thả tia diết nơi bộ Phật sát na hay rừng nơi bên nâng lùng cha mà hà mô kỳ lý bọt tay sật thái chlai tha mà hà bó bình bình tôn chú mô thả chia tia diết nơi bộ Phật sát na tê ấy ban và bà thăm thì sao thật chân thư giang đôi mà đây đầm bay ở tới chỉ tì diệt ban chỉ chung mua tha nệ tổ tu mô rồi đọc vào Phật sát nà nâng bê nâng lô mì cha mà hà mô kì lì bọt tay sát thai thà to tà mà hà bọt bất ạ mà nhà đại côn bùa nâng chân bán miên rương đôi lô mì cha mà hên tự thai đại bùa hay niên sang cầm mệt ta đại bùa ai có dương hà thật sang cầm mê ta thê rầy nâng sầy mùi bọc mùi đại chỉ bọt tra bọt trầy rồi bọc bà thăm về sau nâng đào xa bệ bẩn nâng ạ để không prang prang chui bọc Phật sát na sử bá ơn trai lê nát
hay mình ban chúa tha chia tê yết này vào Phật sa na bịa tha tê yết cứ kiềm mô rồi đọc mình chúa tha chia niệm từ tu mô rồi đọc vào Phật sa na rồi tới ban và ba tham về sau nước ạ nhát ở côn từng pi nâng à bua đụng cha mà hên bua hai co từ bình to sập sai Phật sa na nơi co tam bịa pan đặt thui để dừng hai sập ngay tha về tây Sri Lanka nâng nông chenam Phật sa kara pi rồi sam sập mui để mau chui sập văn phum dừng nông Phật sa kara pi rồi sam sập ram kho khnề mà chenam nâng miền rừng rào chia ra thì bên tây chọn bệnh rừng nâng tha để ai nâng hai tha chỉ tí diệt này vào Phật sa na toàn để ăn ở nhà để cồn bù chân ăn để xong thông thế na nhôm kho pi nẹt thăm mặt đan để ăn miền cồn bù nè đó miền cồn buôn mình ai hào thá chia tì diệt này vào Phật sa na bàn thế cứ miền để nè để ăn nhà để cồn buôn vẫn nọ cái này tụ bay cồn kê cái đó từ bây giờ chui ôp tham đuôi đam ở bu ấy nâng có ai nâng chia tì diệt này vào Phật sa na đây nâng đời xa dân trồng đam chui từng lúc rong sập cột bậc ca không cây ca nghe bu nâng ấy ăn thì xong nâng có không ca ban tập tu nơi sực đây sọc ấy dân mấy ayu văn nã sọc hạ du hạt thế ở đây nông rừng bon cổ sol nông cổ sâu đây sầm đai chưa ra na hay ai chịu bạn để say nằm ở dương nâng che nơi này nông chỉ vật ai nâng chuyện nào môi dương bàn bu nâng à hay đôi ca sạch cha thật than ca đặt nhà đôi chỉ rừng ra lâu mình cha sẽ nạp ở đây sực đây bon ấy pe khác đôi ẩm nai này ăn thì xong không cả bua nâng à thử ao chật nâng miên ca cho học từ không ông bạn này xài bạn cả tô bạn này sử dụng bạch trái này để sẩn xong chỉ pro cả đây rì rì nâng thôi ao cà chiết na cả bua cà chiết na cả bua là hốt pe khác tầm non này cầm na ca để chen chạm tia bua chỉ ba bạch chiết nâng to kia pram rồi chiết đấy cầm miên này nâng nàng lỗ đó rui hoặc trả tục ấy chân cọ bàn nàng hay tự đau nông ca trên trả bu chuyện ba phải chết nên cứ tha đầm bay để rương tầm giang quật cứ rồi lo luôn trên trả phục nàng chân bán lúc sầm đai thả cà bu miên vào mùa giang tì mũi úp và cây lệ cà bu lên nhẹ khla bu lên chu ấy ngặt ngặt nhiệt nhôm mình khơi lên chu lên lên cọp khli ta bánh cặp kli lên tới chuông ca thứ chụp phim của su bằng chạp nở vót tới anh nâng lên nhà nâng ca ta úp và cây lệ cà chạm sáp á nè bu miên và mùi ti mũi úp và cây lệ cà bu lên ti pí úp và tu sĩ ca bu và tu sa sna bu và tu sa sna và ca và co a thì co rương cái đây cái đam ấy anh nâng bu hái rương là hột ấy ti bấy úp và mùi hì ca bu là nguồn khai bu hái ở riêng ở sâu thì nâng hay ắt chong riên ắt chong sâu đây tê hay tì buôn úp ở chi vì cá bua trâm tâm mà ruột trâm tâm mà chan sân mà ruột ruột ắt khoai khoai riên sâu đây từng ọ anh em kia ta úp ở chi vì cá bua trâm tâm chỉnh chân chỉ vật đặt tì prám ắt chân là sam bật tê bua sơn sam trọp tì phần mũi úp bạn đi sạt ná cứ bua đầm bay rồi lướt luôn chạy chạy phục bẩn đa này cả bua tiếng phần mũi nâng cứ miên tè mũi quất đây là ò cứ trong cào những ấy úp bạn đi sạt ná là bà nói nè cứ riêng sâu răng prai prati bắt tam thua tam bị nấy co sang luôn này là ò ụt tư chung bua phổ phật sạt ná bua hai ca ná cứ tha thôi chỉ bắt phải chết là ò sạt thụ khẳng tịnh mà nhóm sôm ạ nam mô tịnh ni hay vừa xa thụ ở bàn bày đòn nhôm, về tham à thà xa, về tham à thà ạ nam mô tịnh ni, nè nhôm thà xa thụ, nước bàn bày đòn nhôm, lơ xa là bong đòn tiệt ạ nam mô tịnh ni. Và rùa thế nhóm đào xà thụ bậy đòn chẳng vừa rùa thế nhóm nâng nơi bật tê chết khang dương khó kỳ
cái lại khá cái xa thụ đôi đá tươn dường chẳng á đôi dường ngọt bê khá để lâu tay sài thả đồ mô tình yêu nhôm ơi ở dường xa thụ nâng ở dường bà mô chật màu vinh bà mô à rong màu vinh để cái project nó về tàu can à rong xinh xinh này đã về dân ban xả thụ tới cơ sạp để thôi ao dân nước ban ngọc nhận nhung khác có cái bông tay chè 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 cha vậy nó có ai nghĩa màu xả thụ ấy chẳng đài nè ai thôi ao à rầm nước về ngọc chật nước về ngọc không à rầm nâng nè mặt thụ ra tận nát tây sa tôi bệ bồng cầm nhom bằng mặt cha xong lữ hạt bản nằm cầm bằng anh chỉ li nằm bát sắc cầm thoại bồng cầm chấm po bệ chum bay nơi bệ hạ tận nát trai đời sẽ cái đây cầu rộp cầu trai chia thua sập sập cả mười lữ nhom bậc cả xong thoại bồng cầm bằng kru chào tất cả Pranim Here Sampanao Hong Lee Đại miên Vy Chuân Sam Sapa Mui Pre Vô Sa Nâng Sông Thoài Nhân Công Bác Khát Na Lung Cha Đại Bàn Đại Bôn Quân Nông Rung Bôn Ni Nâng Bác Khát Na Krup Ong Nâng Nông Aram Ni Thang Mool A Chỉ Răng Vệ Tài Giang Cà Giáo Pát Thảo Vân A Thị Sê Sự Thân Chột Thổ A bê tạ về nhiên nào nì ra thăng về cái lưng cả ràng cài nì ọt nâu dư phần màn lại. Tại miên về nhiên từ bà hai chìa cài cơ kê bọ bằng chào. Có nâng đi sẵn cót nâu lưu phần đầy nì đôi chìa ẩn cót ổ rốt bởi giáo ích miên lại. Nâng ơi, ọt miên bởi giáo thì chẳng bàn là thamai thà bờ chư ơi giang na cùng chạ sau thuy ấy khôi thuy. Nâng ơi. Chẳng bàn là lớn sau hiện trạ sau thế nên thuê sân ấy nâng ở hiện trạ cả lưu thế lại ngọt tới cái bà chô vô không mau bàn nên vô chạy mọt bàn thầy đọc bà nâng nâng thầy lại khôi thuê nữa nâng hay nâng chẳng chết tục chào từ ở đây trạ cả lưu ấy thế nâng lại sân tới thật liệu bì lưu khăn này mà đại chào bật đó ban cái vô sọp chân tàu sưu vô đọc chào chân tàu nâng chân ban nhật nhóm có mình khóc vì ạ thơm à tê lâu ní ạ thơm á mình tân đo vi chùm nạ đôi nhật nhóm tê bùa phà man ón ngay ní nhóm bùa nở bùa nâng miền lục ta mà ông bùa đài ồ lìa bà non á ấy khmênh nó ban bùa chọp nè bây giờ đó bù hai con bây nhập sắc nè chân cha nó kê mà tật đằng ra ngay nhộm ta prốm cứ chập đam riệp cà nơi ti bạch chà đốt ở tầng ó này viên bàn sò lì tế chân bàn ở lớn ít bà đa chùm nuôn kê bạc mình sọ câu chọc rùi sổ quân chư cái lê đây cái lấy chương chư sọp chư cọp nâng ạ chư sọp chư cọp nâng ạ hay nè thử bồn nè sọc nè thơm à màu tê đùi phùm nâu hùa nâng tê dạ nhôm dên nhôm ăn á nâng ạ mì chà nhôm giá ăn á nè khơi bồn cả thân bì đoan á màu tê nà tăng pi đong đuôi hai mà vật nó ngay đang ngay hai vật nó ri chum ran bả đa tăng pi đây chỉ viền sài nâng chạ đây thôi cồn bao đây bàn thôi cột bàn bả đa biết mai nhớ cái thà nè a cha mò trăng song miền bị nấy vật rung rương nhộn cái thà chẳng á ta sang bên vị nấy ở cha smart trăng vật rung rương
chẳng vật để rít chùm ra ơn tự bán vì mình mên cát lăng đòi chạy đón này sắp tới mình cả riêng chồng đang riêng chồng đôi ngày này chẳng dương lực thực chất bọn chùm ra ơn bởi chuẩn bọn cụ hệ rệ xăm phân nào cần là bởi niêm bởi lây nâng cứ bởi ruộng mình tên nhùm nè đòi prôm đòi cả khmạc bạp nè khmạc bạp hệ rệ nâng khmạc bạp nâng nhùm nâng hệ rệ xăm phân nào bị khổ đòi prôm đòi cả khmạc bạp chẳng miền ấy từ phê tiết bờ lô khmạc bạp từ hai rừng sẽ đầy xong sai vì chạy cái cha cái lô thả bạch lùi bạch cãi nó mình miền thế bị pro nè xong bay tới bệnh niệm nó có miền trai màu chỉ mai thả hệ rệ hay là hệ rệ xàm phần nào nè chẳng bán là cha vật ở thma sạp bỏ bán cho nằm muốn nó sạp ở mình nè bê để sạp nó à thma đã cho một mây mùi tiết xâm rạp còn nâng đã thả à cha hệ rệ ao tập bạc à cha hệ rệ ao tập bạc một đàm gất mên hệ rệ ao tập bạc thì bánh tay dừng mơ tùng vơ xong bây chung mùa xâm mây đàm vì khổ nâng nông xác xná dừng mơ đôi xong bây tầm mẩn mên chìa nẹ buông nè đại ca nơi nông sầm mai bút được cá dân khơi đôi à chiết sật tụ cái này à chiết sật tụ mùa nắng cứ thả đã đầm bay tụp sạt nơi priem hao ra sa nơi sầm mai nút mơ chót na nhổ mơ chót mơ bạt trường mơ bạt đầy tới đằng thà nè nắng miền ế rìa bát chả rắc mê diệt hay trâu chuộp rương ổ bát tà viện hạt ấy dùm bách nâng mơ tớ đẳng hay á chiết sật tụ nâng cọn tài chắp bà đệ xoan thị mau bà sốt mau kà ná hào ra sạc priêm nâng kì tụ tê thà nè á chiết sật tụ nâng nâng miên sật trâu cho mũi ở phục luôn ảnh cát máu mình dù mình chạp tế ở chiếc sật tổ nâng nâng xâm lập âu luôn ảnh priếm cái mơ chọt chăng rồi tớ bán cái đại chú mô tha ở chiếc sật tổ rứ ở chiếc sật trâu prai máu tha nệ mình miên sật trâu ở chiếc sật tổ nâng cứ chỉ nệ ọt miên nệ na chiếc sật trâu đâu xa priếm mơ khơn tha ở nà quật tớ nâng miên ở bốc luôn ai nâng chia sật trâu là hốt đó xâm lạp ở bốc luôn ai tiết nâng ạ bánh tay bà tôi chỉ đại chú mua bà chăng nâng ca mơ khơi bạp nê cả đói có ọt bàn nhộm à chia sật tụ cũng bê để thông làng ca ná tao sạp cốp lô mà chá tê vật toạt sạp cốp lô mà chá tê vật toạt nâng hào lô sở bà rô thế nâng à thma hào sa lô mà chá tê vật toạt bạn chỉ tu tới cái hao bị khổ tê và toàn đấy nhận nhóm gần từ lưu chúa nó đăng thà lục ông nó khôi nè đang ngày và prat tu hạ non đây giờ cầm cho mùi phơi nhang là hết và ba tia bọc của phật ở phù phuông đang ngày hay biên ca bẩm bay song phong tiết hay ai chia sật tụ nó ngày đây chỉ bớt rồi ba phải ba tên bị xa nó nâng à, màu sạp cốp lục nâng à, màu sạp cốp trâu râu khá nế nhóm, trâu chương, trâu đong, trâu play khá nế nâng à, lục thả ơ nè rịch bọt ánh nè xâm lập và bay đa tớ lang xoay rịch luôn ánh hãy, ạt ma nế xâm lập bộ put ạt ma nâng lang bộ put luôn ánh nè, đó vì chật lục luôn chật trong prát na thông riêng khuôn chẳng nhích là hạt trâu khả nế nhóm là hạt trâu khả nế đời chẳng có chập đam chia diềm ở chiên sở tộ nâng có cái này chia diềm thử mệnh chập ở bục luôn ai nâng đạ cục nhóm đạ cục hãy bị khổ tê và toát ấy nó vinh có không
kiêng cua sắc quân kê nước bàn tràn đá pram rồi ong hai hòm ong đầm na ấy thư mơ tạc luôn đấy bộ bột dẫn đấy nhóm đang ở hai hòm tàu na mọc na miên à mây à thông ấy tam hồ hai chẳng từ ấy đó là chia sẻ tội này nhẹ luôn pe để côn luôn ai những bờ sốt nhóm nhẹ luôn pe nhẹ pe để chạm ở bục đạn cốc hay a ba chương ở bục luôn ai tiền là người a ba chương a ba chương nhóm đang chơi chư sa pần na a hay bờ lạm bờ tiền vậy vì nguồn là bờ lạm bờ là người hay bờ lạm bờ hay vô tới chợ phơi tiền ý đại tử luôn là cam ở bục luôn ấy nó khăng na chia sẻ tội na nhom đại khăng na nâng hay sắp tới pe nâng đầm nâng để giảm ma nâng màu cạp tu thà cạp tu này bớt là bông bỏ ông phải sốt hơi cần là lư thà bớt bỏ ông phải sốt hơi tất chất chịu bục ấy nhom nức sờ lanh côn nức sờ lanh côn trong khơi một côn chặt pe nâng sập tập bay chạy tập mà đòn giật nhộm nức hơi thà ồ pe nâng chặt ở tham anh nức trong hơi một côn từ bờ sốt giằng ná pe để anh bờ sốt và hai triệu phục anh nâng nức trong hơi một anh chẳng đà sập tập tu từ cục là người tu từ mơ cục cái nọ là tu từ mơ ở phục nơi cục cái nọ và bay đà nâng sập tập và bay đà nâng đánh đừng hàm bạch à, phật đừng hàm sạp bạch, sau ti vùng quật bạch à, đừng à, nên cứ chọn lựa làng thả, mua hờ bò mình nuốt, mình ai tự tam mua bàn tề, đừng à, mình ai tự tam mua, chôn cá mua, này chia, này cái hào chia, bắn nó chư là hồn, này clash mua sụp hiệp bên là chân na cài vô cài tăng bị thổi màu ở bụng mà đai khá gật đạ năng đạ ở việc đồ nè việc năng chân trong màu ni mà tê phần năng nãy nhóm tê đường sập rò năng sập rò hay dùng từ lơ pịa nực nong vật trai bị đọ đài chai nực nong pịa sai sập pi tầm pua mà rồi mà pay pi nốt đài bộ put chiêm một cha bảo ông trung sầm đai tha rập bờ đại ngay chiêng kê nước nông lục ní miền buồn nâng à tập bốn tham tê bay là hôn à lâu trong cõi tê pí phụ thua buồn nâng cứ tha tì mũi rập bờ đại ngay chiêng kê nốt cứ mây nâng đầy mạch à tha tì bài tê rừng nâng hay tì pí cứ sầm đau đau sầm mất bị trai ai nâng trai ní rồi quen trai ai trai ní ngay đặt bị khnền na hay thì bay nó cứ sầm đau đó pre à tết để ra bị từ bộ pe từ khẳng lệnh nó à từ khẳng cá hay từ lệnh từ os đong quật nơi ấy từ bảy trăm từ khẳng lệnh nó chẳng ná rồi viên từ khẳng cá nâng từ khẳng lệnh nơi ngay bị khné nè hay đặt thì buôn nó sập và ro nâng à sập và ro có nơi ngay bị khné hay có ban rừng kia nơi gì cái đấy tiện tôn từ nâng pịa thá sập bờ rót nâng sập bờ rót miền bục lực lệ khả nại giằng ná nhận nhóm có ban sẽ đạp ở hơi đạp bàn đấy nhóm nhóm sẽ đạp bàn ón thầm mấy nhé thả đôi lùm chả tên chẳng ảnh nè thả đôi cho ảnh nâng lâu bàn hà sập pi này tì ấy nâng phẩm bay này thì tiền á nhóm mà nừng sầm đai như rừng bằng kru đài nơi chiên địa bộ nâng tập bốn tham gia thà chấm ran bị chuẩn nâng chọn lục ban mà rồi mà thấy được gì mấy nâng nền tên tới ca chấm ran bị chuẩn đấy và tam và put the sasana sầm đai miên cật tà bộ tì muối thôi khôn ao sập bài thì muối nè bọn kêu còn chân đấy nè và thầm một của nhau là hốt rôm du tề thì muối sập ba giờ cà rây á bộ nơi nông bày đọt nó chay chăng ạ sập ba giờ cà rây nó cứ tha thư khôn ơi sập bài hay
Tỷ phí nó sẽ phẩm mát được nông ca sở bài. Nè, sẽ phẩm mát được nông ca sở bài. Mình bên chế tờ sở bài, mình tên sở bài được nông bôn cổ sở. Nhưng đôi dê dê chá chá ấy chân mình đang dự tàu nhi ca anh chân thơ bò ca như thế. Nên khơi miền nhôm dây khá nó khơi cái bằng hoa tam bình đang thành công Facebook đấy. Tao vất đây cảnh xa hay cảnh xa anh bìa nê nâu nâng khuôn. Mình tân tặng đo phóng xa rạp từ lưu bọt nhi cảnh trường. Ây dạy dạy nhi bênh ta sẽ là chắn. Ây măng măng chân chân ấy mơ nhôm. Ây bây dê dê nhi ba nấy tích tiết lục nâu cả mình nhi đài. Ây tích bà tô lục ấy. À nước mà bị dương nước nằm ạt. Nâng chả hãy mình đang thạc luôn anh chả. Nâng sợ bài. À, nước mình sẽ có phẩm mát được không ca sợ bài thì bổ. Nâng hãy mùi tiết nốt. Cứ lúc sầm đây anh thà sợ cao. Sợ cao đó nhóm. Từ nào mọc nà bê nà cua tư. Mình cua tư ấy biệt bổ rán thà chân đàn cháu đó. À, nó bị a chân cái lông trâu chân đàn trâu ấy nó đời xa thì ớt skull pel ớt skull về liền nâng anh nâng anh thấy đó từ ti buồn chẳng nghe nhôm á mày ti bay rồi nè đời chỗ ti buồn nó cứ phôi chuyển nên mà ta nhụt ta ớt skull phẩm man được không phôi chuẩn anh nâng con nôm ở dụ về là men che từ pút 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 clean ấy pút nâng clean ấy pút nâng bàn này. Chẳng bằng ngày nà nó, nâu xa phô rồi mến khi cháu cả xa. Lưu dê mà nè nó cất liền khăn bế, cất tù tiền bọc. Tù tiền bọc đạ cấp liền. Đã chá thấy cất đạ tực mà cào, bị cào thàm tiết. Bọc đang về ri, nó không nông phù họ. Nâng đó ri tớ. Về thư áo tầng hàm, đọ trên chỗ nó đọ rùi, về tiếp lâu tầng hàm. Chân tới có slap từ để giảm bọc nâng ạ. À nâng khởi nhớ nhóm. Ta ớt skull phẩm man được nông ả à hà phụ chuẩn nâng. Rù hợp dù đài. Chân bàn phụ phụt nâng áo dương nâng skull phẩm man được nông phụ chuẩn. Hay đào tì pram thăm mê nụ thăm mà bạc để bạc. Cứ áo miên ca phẩm bật thua chìa bọc cả đây. Chìa riêng rò ngài chìa riêng rò bê nâng cứ tha. Trâu miên vọt bọc để bạc. Phụ tiên ở xa xa chùm ràng phê vấn đề. Phư chất ai là o, rẻ xa chất ai là o. Nâng ạ. Dương rẻ xa cô cậu bay, dương rẻ xa trọc sập bắt. Đây xa chùm ca ấy bàn. Văn tái chất ấy bị ba rẻ xa nạ nhôm. Bị ba rẻ xa tu riêng cậu miệng ấy cả chỉ răng. Nâng cứ tha về trạch tờ tì ngai. Ngay tâu ta ấy chất nâng chuồn ca rũ cài nâng nông rung bôn. Văn tái chất nâng nâu ấy cả lãnh ăn trầy nô. Đừng dặn nà dặn này thế chứ mà xì o hay cầm đăng. À, nâng, chân à, vì ai tàu chân nó nhóm. Chân bàn tha ca để tê xa nà cái đây. Ca để sạp lục tê cái đây nâng. Cứ ta tiền pi nâng, tiền lông nè tê, tiền nè sạp nâng. Tiềm tê ở miên sạm thị chật. Hay bà ở miên sạm thị chật tê sạp ở trăm tê nhóm. Bày mênh có một trăm, buồn mênh có một trăm ra. Xạ lô mức xu vào trăm. Mê nè nhóm. Nâng mà vì ấy mà vì sạm thị dân tịch. Hay bà chú lê sạm thị lụa vào đào nhóm khá nâng. Nếu bà ta chú chỉ ớt cực tràn. Anh ấy chỉ chùm nốt đầy dương mình ai. Từ tu ban nơi thăm ở tiên bình lĩnh. Hay mình ai từ tu ban nơi chùm nạc đăng bì lục tê xin à nâng. Chân hai đề năm ai. À dụ về những miền bà màn giáng nhóm mình nhóm. Nhóm. Hai đề năm ai dụ về những miền bà màn giáng. Nhóm. Miền pram. Xa làng thế ra. Xa mê riêng làng thế ra. Ôi, thật lệ tưởng, ôi, ngày nay mà rung bọn nó miên nhôm là chụp mùi thế. Tì mùi skull phẩm man nó không ca ở sạp bài nhôm. Tì mùi cứ thư khuôn ôi sạp bài. Tì bì skull phẩm man nó không ca sạp bài. Tì bây skull cao. Tì bún skull phẩm man không phụ chuẩn, không ả hà. Tì pram phẩm prát thô đào xăm cô đào thô. Nếu tưởng pram giang nó để thư ôi ả dụ bệnh. Bà nhôm mình chưa xa là bọn mờ nè. Bọn cổ lục đăng là lục. À dụ mà rồi mà phê chuyện nâng ta mờ. Nâng.